kan kardeşinin kanını akıttın. Var olasın. Estağfurullah sultanım. Sizin hamiyetiniz ve merhametiniz karşısında ne yaptım ki? Asıl tüm bu olanlardan sonra büyüklük gösterip Gökbörü'nün canını bağışladığınız için siz sağ olun. Sultanım, hükmünüze karşı boynum kıldan incedir. Lakin sebebi ne olursa olsun canınıza kastetmiş bir haini esir edip beslemeyi içime sindiremiyorum. Herkesin hatasından dönmek için ikinci bir hakkı vardır. Öyle değil mi Atsız Bey? Madem öyle, o hakkı Tacir Rakif'e neden tanımadın Börü Bey? Tekrar hainlik yapmayacağından nasıl emin oluruz? Gökbörü'nün mayası onlar gibi bozuk değil. Kulağı bize karşı yıllar içinde doldurulmuş. Gümüştekin'in ipliğini pazara çıkarıp Gökbörü'yü kendi safımıza çekersek davamızın sadık bir bendesi olur.